à mon frère. Comme l'oiseau qui craint l'hiver et les orages, pour de plus doux climats déserte nos rivages, quand il voit s'envoler la saison des beaux jours, suivant dans tes avis la vie de la sagesse, dans ce monde incertain, ma docile jeunesse a voulu prendre une autre cour. Mais avec la craintive et prudente hirondelle, mon frère, je n'ai pu par un vol infidèle éviter de mon sort les plaisirs ou les pleurs, et, semblable au ruisseau que son courant domine, j'irai peut-être, hélas, m'éteindre sous l'épine ou promener mes flots sous l'ombrage des fleurs. Car un secret penchant, une ardeur inquiète, me porte à ressaisir le luth que je rejette et me force à chanter quand j'étouffe ma voix. Et si l'oiseau du soir, séduit par le silence, prélude à ses concerts d'amour et de souffrance sous l'ombre nocturne des bois, et sans s'inquiéter qu'on l'écoute et l'admire, exhalant dans sa voix qui s'égaie ou soupire, de son cœur oppressé les amoureux transports, il chante pour chanter quand son instinct le pousse, comme une eau qui murmure en glissant sur la mousse, ne sait pas si ses bruyants chanteront ses bords. Mon cœur désabusé d'un éclat illusoire, plus que le bardélé n'a pas rêvé la gloire. Et, voyageur pensif sur le fleuve des jours, si j'élève la voix dans ma mélancolie, c'est afin d'assoupir des pensées que j'oublie dans mes jeunes rêves d'amour. Les enfants d'Israël, assis dans les vallées, dont l'Euphrate arrosait les rives isolées, détachaient pour charmer leur exil malheureux la harpe de Sion au saule suspendu, et sentaient leur douleur dans leurs chants répandus s'évanouir avec les sons mélodieux. Et comme eux opprimés, dans les lieux où nous sommes, portant l'injuste poids des préjugés des hommes, si parfois dans mes yeux je sens rouler des pleurs, de tristes pensées, si mon cœur s'abandonne, comme eux, pour oublier une autre Babylone, laisse-moi chanter mes malheurs. Le poète qui cède au penchant qui l'entraîne, d'un joug triste et honteux ne ressent plus la chaîne. Pour adoucir ses mots, il chante dans les fers. Et si la fleur des champs sous la ronce et l'épine exhale, humble et cachée, une senteur divine, dont les zéphyrs légers vont parfumant les airs. À tes yeux, cependant, ne crois pas que j'excuse le séduisant orgueil d'un espoir qui m'abuse. Cette ardeur de survivre au siècle à venir, à qui ne veut qu'aimer, fut toujours étrangère. Et je n'aspire pas à l'éclat éphémère, dont brille un mortel souvenir. Oh, qu'il m'importe peu qu'oublier de la gloire, dans la paix des tombeaux je dorme sans mémoire, qu'un autre, sur l'étang s'élançant vainqueur, rêve dans l'avenir une noble chimère. Mon nom, pour échapper à l'oubli de la terre, avoue que je chéris, n'a-t-il pas votre cœur? Mais humble en mes désirs, pauvre enfant solitaire, si je n'ai pas nourri dans l'ombre le mystère de l'immortalité le rêve ambitieux, j'en caresse un pli doux, dont la vague pensée, ranimant l'espérance où mon âme est bercée, me fait voir l'avenir sous un jour amoureux. Ah, posséder un ange au front pur et timide, se suspendre d'amour à sa lèvre candide, comme l'abeille aux fleurs pour s'enivrer de miel, sentir sous ses baisers s'évaporer son âme, comme on voit sur l'autel une odorante flamme s'éteindre et monter vers le ciel. Aimer, aimer, aimer et puis aimer encore, aimer quand la nuit vient, aimer quand est l'aurore, ne vivre que d'aimer, et quand luira le jour, où j'abandonnerai ma dépouille à la tombe, n'exhaler en mourant, comme une fleur qui tombe, qu'un céleste parfum d'innocence et d'amour. Ah, voilà le désir qui seul remplit mon âme, le rêve que poursuit sur des ailes de flamme un cœur jeune et brûlant, conflitterait tour à tour, l'injustice et l'orgueil, les dédains du monde, et qui, sous les dégoûts dont la terre l'inonde, n'a plus de foi que dans l'amour. Sans amour, sans espoir, qu'est-ce donc que la vie? Des jours indifférents que l'on voit sans envie, des matins sans parfum, des cieux sans flambeau, les rayons languissants d'un froid soleil d'automne, un songe épais et lourd, une onde monotone qui nous porte assoupis dans la nuit des tombeaux. Le bonheur pour notre âme est un besoin suprême. Il existe, ô mon frère, en la beauté qu'on aime. Ne nous le demandons à mille objets divers,
semblables dans leur cours à ces fleuves rapides qui, par des lits nombreux, de leur onde limpide, vont porter le tribut aux mers. Les uns placent dans l'or leur unique espérance, pour un renom futur veille dans le silence, aspirant secret au sceptre des tyrans. D'autres, brigands armés pour ravager le monde, promènent en tout lieu leur fureur vagabonde, sous l'éclat usurpé du nom de conquérants. Tous enfin nous voulons, dans l'éclat, l'opulence, l'empire ou les honneurs, la gloire ou la puissance, éteindre cette soif de la félicité. Mais le bonheur, hélas, n'est pas fait pour la terre. Il est au fond de tout un dégoût salutaire, dont l'homme est sans cesse attristé. Pour moi, dans cet ennui, ce dégoût indicible, ce vide, ce néant, où le cœur trop sensible, d'un besoin inconnu sans cesse consumé, ne trouve reposer sa vague incertitude, j'ai voulu par l'amour charmer ma solitude. Ah, qui peut se lasser d'aimer et d'être aimé? Lorsque la nuit descend et que ses voiles sombres sur les monts obscurcis ont répandu leur ombre, que les brises du jour, sommeillant dans les fleurs, au feuillage des bois ont rendu le silence, et que l'astre du soir à l'horizon s'avance, porté sur un char de vapeur. Pensif et contemplant l'obscurité qui tombe, je vais, en soupirant, semblable à la colombe, qui foule à pas craintif le sable uni des mers, sur les bords isolés continuer mon rêve, et mêler au bruit sourd qu'à murmurer la grève, accent doux et plaintif de mes tristes concerts. L'océan à mes pieds déroulant l'étendue, dans un ciel vaste et pur la lune suspendue, qui répand sur les flots sa tremblante clarté, sur les rochers noircis une onde bondissante, dans la vague des airs une ombre blanchissante, roulant sous un ciel argenté. Sur le sable amolli par les baisers de l'onde, le flot bleu déroulant sa nappe vagabonde, dans l'éther vaporeux les lueurs de la nuit, le lointain se fondant sous de bleuâtres brumes, et sur la rive au loin la ceinture d'écume, que roule en murmurant la vague qui s'enfuit. L'oiseau pêcheur des nuits de son vol taciturne, fendant les airs blanchis par leurs rayons nocturnes, comme l'esprit des eaux rasant le sein des mers, et les brises du soir se jouant sur les vagues, tout éveille en mon cœur des pensées doux et vagues, que j'aime à redire en mes vers. Je veux couler ainsi mes jours dans le silence, ne me reproche plus mon heureuse indolence, que pourrais-tu m'offrir pour mes rêves du cœur? Dans ces sentiers fleuris, que crains-tu pour ma vie? Est-ce l'œil des méchants ou de la sombre envie, la clameur importune et le rire moqueur? Dans les rocs tortueux et les gorges profondes, quand un fleuve en grondant fait bouillonner ses ondes, il roule avec ses flots sa fange et son horreur. La foule, sur ses bords, immobile, attentive, l'entend sous les rochers rouler une eau captive et le contemple avec terreur. Mais le ruisseau, glissant à l'ombre d'une rose, coule en baisant la fleur que sa belle onde arrose, et de son bruit léger ne charme sur ses bords que l'oiseau reposant sous un dais de verdure, ou la muse pensive, écoutant son murmure, et sur un luth aimé méditant des accords. Semblable à ce ruisseau, ma voix faible et plaintive n'éveille pas la foule et l'envie attentive. Et si ma muse un jour, en chantant ses malheurs, des heureux d'ici-bas vient troubler l'allégresse, ils lui pardonneront ses doux chants de tristesse, car ils auront séché mes pleurs.